Assalamualaikum, hai semuanya, selamat datang kembali di Rabai Channel, #Rabai Cooking. Jangan lupa subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi, supaya kalian tidak ketinggalan video-video selanjutnya dari kami. Terima kasih. Hai guys, untuk step yang pertama kita siapkan dulu bahan-bahannya. Ada 7 butir cengkeh atau setara dengan 1 sendok teh, 3 biji bunga lawang, 1 sendok makan madu, untuk cara pembuatannya siapkan teko kecil atau gelas, masukkan semua bahan-bahannya, 7 butir cengkeh, 3 biji bunga lawang, terus aku pakai air panas kurang lebih 300 ml, 1 sendok makan madu, lalu aduk sebentar dan tutup. Kemudian aku diamkan kurang lebih selama 15 menit. Lalu aduk dan saring. Jadi deh, minuman untuk meredakan batuk berdahak. Sebaiknya diminum saat perut kosong atau sebelum sarapan. Konsumsi 1-2 kali sehari secara rutin sampai batuk berdahaknya sembuh. Sedikit penjelasan mengenai batuk berdahak. Batuk berdahak ialah penyakit yang terjadi akibat tubuh menghasilkan lendir atau dahak terlalu banyak. Akhirnya dahak memenuhi saluran pernafasan yang menyebabkan batuk. Batuk sebenarnya salah satu reaksi tubuh untuk mengeluarkan benda asing yang masuk ke dalam sistem pernafasan. Benda asing tersebut bisa berupa debu atau zat lain yang memicu alergi. Sedangkan cengkeh ialah bahan rempah alami yang kaya akan manfaat. Selain sering digunakan sebagai aromaterapi, kandungan yang ada pada cengkeh juga baik untuk kesehatan, seperti kalium, mangan, kalsium, magnesium, natrium, zinc, folat, antioksidan, vitamin A, vitamin C, vitamin E, dan vitamin K. Oke guys, selamat mencoba. Semoga video-video yang aku share dapat bermanfaat. Dan jangan lupa untuk dukung terus channel aku supaya lebih berkembang dengan cara subscribe, like, komen, dan share video-video aku ke sosial media yang kalian punya. Untuk kritik dan saran, kalian bisa tulis di kolom komentar. Terima kasih. Jangan lupa balik lagi ya, #Rabai Cooking. Bye-bye.